Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak tho ṭha cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2025 October ni 30 tlawngkai nili zing ahcun Taingen ah kah awknak a suak, ralhrang in kap hnih in an cilh. Mipi ralkap pakhat nunnak a liam. Tidim ah helicopter in ralkap le ralthuam ṭum 27 rori a sek. Rampi hrilawknak a nawl hnihnak ah Chin ram an telh lo. Sinku ah jet fighter panga in voi 14 bom a thlak. Sinku le Shuibu karlak Iyauri tivapi par ih Yarana Tengkha lilawnpi an bom siat. SSPC in mipi ralkap an puh. China ih nornak in ralkap council le TNLA kahcolh lungkimnak an tuah. TNLA cun kahcolh lungkimnak tuah hmansehla Shanman operation ih kan lakmi ram pawl kan hum ding, tiah Mandalay PDF in an rel. Indo ih ralkaih tlansuakmi 13 an kaisal, rak dokirtu hrekkhat an kapthat. Nikhua update tawi, ramsung thuthang khaikhawm, SSPC zualko bawt, South Korea in sunloihnak sang bik le sui lukhuh Donald Trump an hlan timi le a netabik ah kan tidan kelten Chin Info General Knowledge kan run ther ding. Taingen ah kah awknak a suak, ralhrang in kap hnih in an cilh, mipi ralkap pakhat nunnak a liam. Tidim ah helicopter in ralkap le ralthuam ṭum 27 rori an sek. Chin ram saklam Tidim peng sung ih Taingen khua ah mizan sun October ni 29 ni ah mipi ralkap le SSPC ralkap karlak kah awknak a suak ih mipi ralkap lam pakhat a thih hlei ah mipi ralkap lam in ralhruang hmunkhat cu dungsipsan in an caan tiah thei a si. Taingen ih um mipi ralkap pawl cu Mualpi ihsi hung so SSPC ralkap thazaang 200 kiangkap le Tidim lam ihsi rung suk SSPC ralkap 200 hrawng in an cilh ton ih lo theih loin kah awk a ṭul thlang. An kah awk thawk caan hi mizan sun sim lam nazi 2 le minit 30 hrawng si in an rel. Tu hi tlunlam le hnuailam in in cilh ton, Mualpi lam ihsi hung so le Tidim lam ihsi rung suk an um ih, sim lam nazi 2 le khuai hrawng ihsi khan kah awknak a suak thawk, tiah CDF CDMC ih an hotu pakhat cun a rel. Tidim ihsi Tonzang lam pan ih SSPC ralkap rual feh an kir sal ihsi khan rallam sial dan ah an thluak an vai ih mipi ralkap lunghnok dingin an tuah hrim a si thei. Tu lo teh ziangtin ha strategy an tuah vivo ding ti hi ruah a har zet, tiah dothlengnak thawi a naivaimi pakhat cun a rak rel. Kali lam ihsi hung so SSPC ralkap pawl cu Operation Kawlam 4 ah an ṭhen aw ih CDF CDMC in ralkap pawl thawn October ni 19 ni ihsin Mualpi ah an rak kap aw thawk zo. CDF CDMC in cun an ralhruang pakhatnak a simi Mualpi ihsin an rak kap thawk ih cutawkah CDF CDMC in ralkap pakhat in nunnak a liam. Ralhrang pawl an thazaang an tam tuk ruangah CDF CDMC in cun Mualpi ralhruang cu an dungsipsan nain ṭan khawh in an do peh vivo. Ralhrang pawl cu Kawlam 4 ṭhen aw in an hung so. Mualpi ih kan ralhruang ihsin kan rak kham ih kham neh ci an si lo. Kan nau pakhat khal kan caan ih kan ralhruang khal kan sipsan. Asinain tu khalah kan kap rero ko, tiah CDF CDMC ih ṭuanvo neitu cun a rel. Tuiṭum ralhrang ralkap pawl an hung so ihsin ral an rel dan an rak thlithlai cia ruangah CDF CDMC in cun October ni 27 ni ihsi khan Taingen helnak bike zin cu mipi in zawh hrih lo dingin theihternak ca an rak suah zo. October ni 28 zan khalah Taingen khua cu rallam sialnak hrangah jet vanzam in bom voi hnih an thlak. October ni 26 ihsin mizan October ni 29 sim zawng tiang Tidim khuapi ah ralkap thazaang le ralthuam nasa takin an sek. Helicopter ṭum 27 rori a hung ṭum thlang ih hihi cu ralkap thazaang le ralthuam an sek aw rero a si ko ding, tiah miti a rak hmufiangtu tualsungmi pawl in an rel. Cun October ni 28 ni ah Tidim khuapi 268 Battalion ihsin Tonzang lam pan ih feh ralkap 100 khal kha a thaisun October ni 29 zingah Tidim ihsin Tonzang fehnak zinpi par ih Mawngken khuazin pial ihsin an kir sal. Tonzang khuapi le a kiangkap khua pawl ih mipi cu tuihrawng thuthang thei in an thla a phang ih ral an tlan nasa. Zinpi tluan hrawh in an feh lai hmu cu zohman an um lo. Khurkhua thei fiangtu pawl cun hramlak zin asilole pumpelh zin zawh in an feh a si thei tiah an zumhmang an rel. Sinain tuizing ahcun Tidim lamah an kir sal, tiah Tidim khuapi ih laihlum pakhat cun a rel. Mizan October ni 29 sim zawng ah khan Tidim khuapi ih Hnitchau Shit Battalion ihsin ralkap thazaang 200 rual hrawng cu Kali lamzin tluan hrawh in an suk. Tidim khualan Sezang khua ih raltlan inn pawl cu an sangka tawh an subal ih umhmun an khuar. Ka theih ban cin ahcun Kali Tidim zin tluan ih khua pawl khal ral an tlan thluh zo an ti. Sezang khua pawl khal an khuasen in an zam thluh zo, tiah Tidim khuapi ih um mino pakhat cun a rel. Tidim peng ih hmunram neitu PDF Zoland khal in hitin an official page ah an rak post. Ziang khuasawn lo uico ralhrang pawl le cu pawl hnen ihsi hamṭhatnak rak hmuh tum mi hrekkhat pawl zarah October ni 26 ni ihsin ni 29 tiang Tidim khuapi ah helicopter ṭum 26 a hung ṭum ih ralkap thazaang le ralthuam thilri an hun thlak rero. Tuini vialvial hmanah voi kua rori an thlak. Tuini ihsin ralkap pawl cu Tidim in Sezang khua lamah rallam sial in an feh ih mipi khualtlawng sukso ding pawl a cang thei hramhram a si ahcun veivak hrih lo hram dingah kan lo theihter duh a si. Tidim le Kali karlak lawng si loin Chinram hmun dangdang ih khualtlawng veivak ding pawl khal ralrin a ṭul zet a si, tiah lamzin an khar hrih thu an than. Rampi hrilawknak a nawl hnihnak ah Chinram an telh lo. Ralkap Council ih an tuah dingmi rampi hrilawknak a nawl hnihnak cu 2026 kum January thla ni 11 ihsin Myanmar ram sungih peng 100 ah tuah ding an si ih, cuih peng 100 list an tuahmi ah Chinram a tel lo thu October ni 28 ni Ralkap Council kut hnuai ih Union Election Commission thusuah ihsin theih a si. Hrilawknak a nawl khatnak cu 2025 December ni 28 ni ihsin an thawk ding ih, UEC ih an hrilmi Chinram ih hrilawknak tuahnak ding peng panga sungah Hakha le Tidim peng vial an tel. A nawl hnihnak hi ramkulh le ramṭhen 12 sungih peng 100 ah tuah ding si in, Chinram le Rakhine ram cu an casuahmi list sungah an cuang ve lo. 2025 December ni 28 ihsi an thawk dingmi ralkap pawl ih phuahcop a si lo le hrilawknak deu cu nawl thum ah an ṭhen ih, a zaten a nawl thum in 2026 January thlacem hlan ih tuahfel thluh ding a si, tiah Union Election Commission in ramkhel party pawl thawi tonawk khawmnak an neih ṭum ah an rel thu New Chinland Party le Zomi National Party cun an rel. Carek ni, ni 28 thla 10, 2025 tlawngkai ni hnih ni khen ih UEC a nawl hnihnak hrang hrilawknak ding ramṭhen le ramkulh 12 sungih peng pawl an tarmi cu Kachin ram ah Machiambaw, Mukong, Waimaw, Kaya ram ah Dimosu, Farusu, Karen ram ah Phapun, Hlainbueh, Sagaing ramṭhen ah Kaliwa, Minkin, Wantu, Cunhla, Mimmu, Chaung U, Butalin, Ayaro, Phaungbin, Mawlai, Yi U, Taningtari ramṭhen ah Yiphiu, Cunsu, Taningtari, Bagu ah Dai U, Shuicin, Thanapin, Yirashi, Zikung, Paungte, Kawa, Tanatpin, Paukhong, Pantaung, Mungyu, Minhla, Magui ramṭhen ah Kankaw, Seihphiu, Natmau, Myuhtit, Ngaphe, Salin, Situtara, Kanmah, Mindung, Minhla, Sinpawngwe, Mandalay ramṭhen ah Sinkaing, Chauhparong, Tara U, Piji Takhun, Maha Aungmi, Wendweng, Tazi, Amarapura, Mataya, Mun ramkulh ah Belin, Muhdung, Tanphiu Zayat, Yi Paung, Yangon ramṭhen ah Bamaw, Pabedan, Lahta, Kawhmu, Kuanchiankung, Dagon Myuhtit, Hmiauhpai, Dawpung, Pazuntawng, Hlaing, Shuipita, Thandapin, Hleku, Taung Ukalapa, Kukucun, Cihmindai, Insein, Shan ramkulh ah Yuangan, Sisaing, Kalaw, Mainkhat, Mainpyin, Mainphiah, Yatsau, Tanyan, Mainye, Kunhein, Maintung, Mainyau, Mainyan, Mainpan, Mauhme, Mainkaing, Lecha, Yauri ramṭhen sungah Chaungkung, Kancidong, Tapawng, Caihlat, Phiapung, Bugali, Pandano, Wakhame, Eime, Awkhati pawl kha an si. Caan a lak rei tuk ka phan ruangah nawt deuh in ka run siar si kha in rak ngaithiam uh law. Thuthang than kan peh hrih ding. Shinku ah jet fighter panga in bom voi 14 an thlak. Mandalay ramṭhen Shinku peng sungih Shinku khuapi kiangkap cu mizan zing ihsin jet fighter panga rori in ṭum 10 hnakih mal lo bom an thlak ciamco ih siatsuahmi ziangmawzat a nei, tiah Wetlet Informational Network ih ṭuanvo neitu pakhat in a rel. October ni 29 zinglam nazi 10 le minit 31 ihsi thokin minit 40 tiang Tada-U Air Base ihsi hung zuang jet fighter pakhat le Mitthila ihsi hung pok jet fighter pakhat in Shinku khuapi kimvel ah bom voi nga an hung thlak, tiah thei a si. Cun zinglam nazi 11 le minit 47 khalah Tada-U Air Base ihsi hung zuang jet fighter pakhat in ṭum hnih, sun dirluan nazi 12 le minit 51 ih Tada-U Air Base ihsi jet fighter pahnih hung zuang in ṭum sarih tiin bom an thlak lala. Raldo vanzam hmang ih voi 14 lai bom an thlak cu duhtawk mai loin Kyaukmyaung ih um ralhrang pawl in drone in bom an va thlak bet. Ralhrang uico pawl in Shinku peng cu jet fighter thawn a mak ih mak in bom an thlak si ko. Mipi tuahmawhmi a neih le neih lo cu kan va hliahfiah man hrih lo. Mipi ziangmawzat cu sahimnak hawl in ral an tlan, tiah Wetlet Informational Network ih ṭuanvo neitu pakhat cun a rel. Shinku le Shwebo karlak Yauri tiva par ih Yarana Tengkha lilawnpi an bom siat, SSPC in mipi ralkap an puh. Mandalay ramṭhen Shinku khuapi le Sagaing ramṭhen Shwebo peng Kyaukmyaung feh pawh-awknak bik Yarana Tengkha lilawnpi cu mizan zing vangpek nazi 6 le minit 20 ah khan bom ih puahsiat a si ih Shinku lamsang bankar pahnih cu a op reprep, tiah thei a si. Mita 112, fit cun 367 ih sau, RP4 le RP5 karlak le RP6 le RP7 karlak cu laktlak loin an siat. Aw, lilawn bom in an puahsiat ti kha cu a dik. Hi lilawn khatlam ral ah khin SSPC ralkap an duty ringring ih kan feh ngam dah cuang lo. Shwebo lam ihsi ral lam an run sial tikah hi lilawn hi an run zawh ṭheu. Lilawn a siat tak ahcun veivahnak cu a harsat phah zet ding a si hi, tiah tualsungmi pakhat cun a rel. Hi Yarana Tengkha lilawn bom ih puahtu cu dothlengtu pawl an si, tiah ralkap council lam cun an puh thla. Hi lilawn hi Mandalay ramṭhen le Sagaing ramṭhen ritawknak Irrawaddy tivapi kap hnih kar ton ih an donmi a si ih, Mandalay ramṭhen lamsang ih Shinku khuapi hi 2024 kum lai hrawngah khan dothlengtu mipi ralkap lam in an rak la zo. A khatlam kau ahcun SSPC ralkap pawl in bu an khuar ve thung. Tualsung mipi in hi lilawn duhdui an zawh ngam lo ruangah lawngte in Irrawaddy tivapi an hlehka ton ṭheu ih, tuikum sungah tualsung mipi an hmanmi lawng dinnak hmun pawl cu ralkap council lam in pek le pek ah bom in an rak puah ṭheu. Hi Yarana Tengkha lilawnpi hi President Thein Sein san ih an rak donmi a si ih, 2010 April ni 16 ihsin an ṭuan thok ih 2013 May ni 19 ah khan an ṭheh fel. Fit 28 ih kau mawtaw zin thlur hnih, a sir le sirah fit 3 ih kau kefehnak an um ih, a lilawn ruangampi saulam hi fit 2218 si in, Shwebo lam kau ah fit 66, Shinku lam kau ah fit 196 an betmi thawn a zate kom in fit 2480 ih sau a si. China ih nornak in ralkap council le TNLA kahcolh lungkim tlangnak an tuah. Ṭha-ang zalennak pawlkom PSLF, TNLA le ralkap council palai pawl cu October ni 27 ihsin ni 28 tiang China ram Kunming ah tong aw in kahcolh lungkim tlangnak hmin an khen tiah thei a si. China ih nornak le tontuahnak in TNLA ih Lieutenant General ralbawi Ta Zauhjia ih hohami palai pawl le ralkap council lam in Lieutenant General Ko Ko Oo ih hohami National Solidarity and Peacemaking Negotiation Committee, NSPNC palai pawl cu Kunming ah tong aw in tuvek ih kahcolh lungkimnak va tuah an si. An lungkim tlangnak ahcun Mukok le Mumeih peng sung ihsin TNLA pawl an suak ding ih ralkap council in vanzam ih bom thlak le operation ih va nor ti vek a tuah lo pei ti a si. TNLA cun kahcolh lungkim tlangnak an tuah nain Shanman operation ih kan lakmi ram pawl kan hum ding tiah Mandalay PDF in an than. China acozah ih nornak tuar lo ah TNLA cun ralkap council thawi kahcolh lungkim tlangnak tuah in Mukok le Mumeih peng cu an sipsan a va si hmanah kannih cun Shanman operation lai ih kan lakmi ralkap camp pawl le kan control hmunram pawl cu theitawp suah in kan hum vivo ding a si tiah Mandalay PDF in thu an suah. Mandalay PDF cu NUG kilhimnak tlangbawi zung thupek le kaihhruainak hnuai ih ummi pawlkom kan si, tiah an tarlang tel. Nikum 2024 June thla ihsi an rak thokmi Shanman Operation ah khan Mandalay PDF hin tlangpar hriamkai pawl bomnak in Mandalay khuapi hnarkawm riraw ti um Tabeihcin, Singku le Mataya hmunram pawl cu ralkap kut sung ih ta an rak long thei. China rampi in a nor hrat ruangah kan dung July thla ah khan TNLA in an control mi Naungchu khuapi cu ralkap council kut ah cai nai cingin an rak hlan sal ih Mandalay PDF ih an control mi Tabeihcin khuapi khal pehcih in ralkap council in an run la cih thei. Tu October thla ah Mugo le Mumeih peng pawl China bomnak in an long lala ding ih TNLA thawi kahcolh lungkim tlangnak an tuahmi hin Mandalay PDF pawl cu ngalpak vekah a suah zik. Ralrelnak lamah harsatnak an tong thei ding, tiah ral lam ih mithiam pawl cun an rel. Cuvek dinhmun a si ruangah Mandalay PDF cun ziangtluk ih harsatnak a um a si hmanah dothlengtu thazaang pawl thawi kut kai aw in thihkhuh hran hreh ih ṭan an khawh tum thu tuvekin an ausuahpinak san a si. Indo ih ralkap tlansuakmi 13 an kaisal, rak dokirtu hrekkhat an thi. KIA, ABSDF le PDF pawl ṭangrual in tuikum October ni 7 ih an rak lakmi Sagaing ramṭhen Kata District ih Indo khuapi do awknak ṭum ah dothlengtu ralkap ṭangrual pawl ih kaihmi SSPC ralkap pawl lakih mi 13 cu an tlansuak ih mipi ralkap in an hual. An rak kahkir ruangah a hrekkhat cu thi in nungdam ih kaihsalmi khal an nei, tiah thei a si. Ziphiukung le Ṭaungbuhlah khua lam ihsin Wantu panin hramlak zin an zawh. Mipi ralkap in an va hual ih an rak dokir ruangah kah awknak a suak. Kahthatmi khal an nei. Pakhat hman tlansuak loin an kai thluh a bang, tiah tualsungmi pakhat cun a rel. Indo ihsi peng 35 hlatnak Wantu khuapi ah ralkap council ih ralkap hmunpi Khamaya 111 le Khamaya 120 an um ih khuapi sung khalah SSPC ralkap pawl bu an khuar. Indo khuapi an lak lai ah Ṭamah Khonasek khun ih Ṭamah hmu Brigadier General Tet Aung U telin Battalion Commander le ralkap tamzet pengpi ukhruainak ih hotu pawl khal an kai tel. Khuapi an lak hlan ih mipi rak soisa hleice, a burbur ih thah le kaih ti vek tuah ṭheu nun kha hleice mi 38 cu a hrantein an khum. Cu pawl lakah Battalion Commander Myo Min Tu le midang 12 cu duty ralkap velin an meithal zunthum le cerek pawl an lonsak ih an rak tlansuak. An tlansuah thu an theih vetein PDF pawl in an dawi cih. An rak kahkir ruangah mi hrekkhat cu an kap that ih a nungdam pawl khal an kai thluh thei sal, tiah dothlengtu lam mi pakhat in a rel. Tlansuah ngaihnak a um lo, Indo kimvel in kan kulh thluh a sisi, tiah a rel bet fawn. Dothlengtu mipi lam in do awknak ih an kaihmi ralkaih ti tlan ti hi pek le pek ah theih ding a um leuhleuh ih mipi dem an hlawh zet ṭheu. October ni 16 ni khalah Minchian District Pakapha thawnginn ihsin mi 30 ralthuam la in an tlansuak ih, culak ih mi pariat cu an ralthuam thawn an kaisal, mi pakhat cu an kap that. Hi thu ah Minchian District Pakapha cun thusuah zianghman an tuah hrih lo. Tamu District le Kali peng sung khalah ralkaihmi le SSPC milai kaihmi tlansuak an rak um. Raltlan ṭul kher kan si lo hmanah khualtlawng veivak duh le hnaṭuan duh hrangah nikhua update tawi kan run than ta ding. A zuk hin kan zoh tlang ke kan thei mai ding. A hringnak hi ruah le khuadur umnak an si. Thaisun October ni 31 ni ah hin Chin ram le Sagaing kiangkap khi khua a dur thei, ruah mal lai a tla thei. A pang ih November ni 1 ah khi cun Chin ram Kali Kabaw, Sagaing hrekkhat lawng si loin Mizoram lam khal khua dur in ruah a sur thei a si khi. November ni 2 ah khi cun Chin ram le Kali Kabaw hrawng cu malte a cekiang deuh ding nain khi Yangon lam le khi tawk Kachin ram lamah ruah a tak nasa thei. November ni 3 ni ah khi cun Chin ram lamah khuadur an ra kir sal ih Yangon lam kha a cekiang ve deuh thung ding. November ni 4 le ni 5 khi vun khaikhawm sehla khuadur an umdan cu a keel deuh ringring nain ruah tak sur thei khi Yangon lam ihsin tlun lamah a hung ṭhawn so ih malte cu ralrin a ṭul deuh thei. Cu hnu cun a cekian lanta khal beisei um a si. Mithiam pawl ih an tahdan kan run rel sawng menmi a si. A ngaingai cun nikhua le politics tivek hi cu za ah za rel dik a har zet. Tui caan ahcun ramsung thuthang khaikhawm kan run than ding. Khaunglan phu ih ralkap camp pahnih KIA in an la. Kachin ram Khaunglan phu khuapi ih ralhrang ralkap le Pyithusit Komaw ih bu an khuarnak an outpost camp pahnih cu KIA in an la tiah thei a si. Tuiṭum ih an lakmi camp pahnih hi Khaunglan phu peng Ngawjala khua ih an outpost camp le Namchaing khua ih ralhrang camp an si. October thla sung vial ah hin KIA in Khaunglan phu peng sung vialvial ah ralhrang camp pali an laksak thei zo a si. Tanintari ramṭhen Lemaing khua ih bukhuar ralhrang an va sim ih ralhrang lammi pariat an thi. October ni 28 simlam kau nazi 2 le minit 25 khan Tanintari ramṭhen Lemaing khua ih ralhrang bu cu mipi ralkap Myaik District Tatyin 2 Tatkhuai 1, Tatyin 3 Tatkhuai 2, KNDO Tatyin 7 Tatkhuai 3, Tanintari peng Pakapha, Myaik Pakapha ti pawl ṭangrual in an va sim ih ralhrang mi pariat that in 26 an va hriam ngah. Mipi ralkap ṭangrual lam in ralkap pakhat in nunnak a hlan ih midang pakhat in hriamhma a ngah fawn. Culo midang hmuah cu himdam tein dung an sipsal thei tiah thei a si. Mandalay ramṭhen Mataya peng sung ih mipi ralkap in an lak ciami tlunvan ral kilvennak ralkap hmunpi le Seroci tikhuah cu laksal tengteng tumin ralhrang pawl tim an tuah rero ti a si. 10/27 operation a nawl hnihnak ih Shanman operation ah Mandalay PDF le an alliance ṭangrual pawl in number 1014 tlunvan ral kilvennak Inchaimyaing ke ralkap hmunpi Seroci tikhuah ti pawl telin ralhrang camp 40 lai an rak laksak ih Mataya nisuahlam kau hmuahhmuah cu an control thluh thei. Hi operation ah ralthuam tamzet an laksak in ralkaihmi tamzet khal an nei. 2025 kum thok lam ihsi khan ralkap an lak tharmi le Pyusawṭhi pawl thawi komaw in ralkap thazaang a thawngtel, thihhnawh bom, pukpi le vanzam ti pawl thawn ṭan an khawh ih ralkap council hin hi hmun pawl hi run laksal tumin tu hi an zuam rero. Phayaung Tawng suikhur hmun Alpha Cement tuahnak cetzungpi le camp ziangmawzat cu mipi ralkap lam in dung an sipsan hrih. Ṭhantapin ih kah awknak ah ralhrang drone an khah thlaksak. Bagu ramṭhen Ṭhantapin peng sung Zayatci khuapi ih Khalaya 73 Battalion ralhrang pawl in hmunram an run nor ruangah October ni 24 ni ihsin kah awknak cat loin a suak. October ni 26 sim lamah ralhrang pawl ih drone pakhat, thla 6 nei pawl 15 kg drone phun cu mipi ralkap lam in an rak kah thlaksak. Tuisun tak hi cu kah awknak a dai hrih, tiah Ṭhaungu Battalion 2 ih an hotu pakhat in a rel. Mungyaw khuapi ah nikhat thil thu ah mino 10 tlun an kai. Mizan sun sim lamah khan Sagaing ramṭhen Mungyaw khuapi sung ih ralhrang pawl in mawṭawte thawn khualak an fang ih hnaṭuan tlung mino 10 hnak ih mal lo an kai. Mungyaw thlanglam khuami pathum, hnaṭuan tlung mi pali an kaih hnuah zudawr pawl an hup vivo ih kaihbetmi an nei hnuaihni. Tarinchot lai khalah khan thangkam in nomnak puai an tuahsak belbel ih mino tampi cu cuih puai hmun ah an kai tiah an rel. Tayatchawng le Mungpeng ih mipi inn 100 tlun ralhrang in an ur. Karen National Union, KNU hmunram, KNLA Brigade 3 area sung ih Nyaunglipin District, Mungpeng ih Koindala khua ah hmunram nawrtu ralhrang ralkap pawl in sualmawhnak nei lo civil mi mipi menmen inn 70 tlun an ursak. KNLA Brigade 4 area sung ih Myaik le Dawei District Tayatchawng peng Labah khua vial ah inn 40 an ursak fawn. Tanintari ramṭhen sung ih Tengkhun peng, Palaw peng, Tayatchawng peng, Dawei peng ti pawl khalah operation picang tuah in hmunram an nor nasa tiah thei a si. Tui caan ahcun October ni 29 hrang SSPC zualko board kan run than ding. Mandalay ramṭhen Minchian peng ah SSPC ralkap thihlo an tam. Tanintari ramṭhen Tanintari peng ah pariat an thi. Tanintari ramṭhen Dawei peng ah pathum, Sagaing ramṭhen Mungyaw peng ah pathum, Sagaing ramṭhen Sagaing peng ah pahnih, an zate kom in mi 16 an thi. Cun Tanintari ramṭhen Tanintari peng ah khin mipi ralkap pakhat in ram le miphun le zalennak hrangah a nunnak a hlan a si. Ramleng thuthang pakhat ten South Korea in sunloihnak sang bik le sui lukhuh Donald Trump an hlan. Tufang ih South Korea ram ih va thleng American President Donald Trump cu South Korea ram in an ram ih sunloihnak sang bik an timi Grand Order of Mugunghwa an hlan ih hleiah Korea lalram pathum an kom awk lai san ih Silla lalram siangpahrang pawl ih an rak khum ṭheumi sui lukhuh an rak hlan. Korea ram remdaihnak tuahtu ti ih an pomzia nemhngetnak ah Sharon Rose asilole Korea Rose par medal khal an hlan. South Korea President Lee Jae-myung in medal a vun hlan zawngah President Donald Trump cun, "Tu rori vun hruh vun bun cih mai ka va cak tak em," tiah lungawi thiam zetin vel a rak thawh ve. Tuiṭum ih Asia Pacific Economics Cooperation, APEC Summit an tuahnak hmun Gyeongju khuapi hi Korean lalram pathum an rak kom awk san BC 57 ihsin AD 935 tiang ih Silla siangpahrang ih khuapi a rak si. Cuih khuapi thlan pakhat sung ihsi an laihsuahmi siangpahrang lukhuh cawngin sui ih an tuahmi lal lukhuh cu Donald Trump hnenah tuiṭum ah an hlan tel. Tuiṭum Thlangta Korea ih President Donald Trump an rak donson dan hi cu President Lee Jae-myung le a thuron petu pawl soft diplomacy an thiamzia a va lang tak em. A netnak ah Chin Info theihkauhnak tlarkhat ten kan run ther duak ding. Leitlun ah ni tla cawk lo lalram ti vek khal an rak rel ṭheu. Ottoman Empire, British Empire, Roman Empire, Persian Empire, Greek pawl ih Empire ti vek khal tampi a rak um ko nain, tipi lo le khuamual ti vek ih a dan catmi, a cat lakmi lalram ti vek an rak tam ih, leitlun ah zianghman ih a dan cat lo ih a pehci aw thluh ih lalram kau bik, empire tum bik rak din theitu cu The Mongol Empire si. Mongol Empire pi rak dintu, rak kaihruaitu bik hi siangpahrang ropi Genghis Khan a si. A lalram hi AD 1206 ihsin a rak thok ih kum zabi 13nak le 14 karlak ih lalram a rak si. Tuizing kan thuthang cu hi zat in kan cemter ding. A cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Simlam khalah thuthang thar hlam dang thawn tonawk sal kan tum pei. Nan zaten ni hman nuam sun ṭha cio uh law.